Meulintèe keudéh. Ya. Geukheun lé mak, "Alah, hai Abu, wih. Awak nyoe bunoe meunikah. Malam nyoe ka na tahajud kah, ya?" Nyoe, tanyoe 18 thon ka tameunikah, meumusola gohlom bèe kah, ya? Geujaweueb lé lakoe, "Nyoe bit dek, ha? Bit tanyoe lagèe bui, ha?" Geujaweueb lom lé peurumoh, "Nyoe bang, untông tai teumoh kupèe, ha?" Nyan tupo aneuk. Aneuk nyang geupeukawen ngon teungku peue aneuk bui. Aneuk nyang geupeukawen ngon teungku. Mak nyang hana geupeukawen ngon teungku, hana lagèe nyan. Kiban cit, hana doa cerita karena lôn ngon teungku. Nyang peureulèe lôn peugah peue? Beusayang teuh. Maka tanyoe pih ho keu aneuk muda. Beustandby tanyoe jeuet keu imum. Karena imum itu pemimpin, hanjeuet lé. Adak batuk, beuhi batuk, nyoe imum. Ah, meunan batuk. Na imum di gampông lôn, ya, ada batuk-batuk. Tapike, ya, tapike, mi ya huwa. Rupa jih ku imum batuk. Maka beugarang batuk. Ah, geutanyoe aneuk muda meurunoe watèe nyan. Jak beuet, jak bak dayah-dayah, jak peukat, Teungku Tawar, Teungku Tawar. Nyoe karab droe. Karab beuet, wewen, ban. Peurunoe lé. Jak bak Teungku Munawar malam. Meunan cit jak bak gurèe-gurèe laén nyang na inoe. Meurunoe. Beujeuet tadai imum. Beukuat bugöt. Ya, bah. Jadi meunyoe jeuet tadai imum, saah ka lheueh tameurunoe tayakin nyoe sang ka jeuet. Nyoe saran lôn. Bèk langsong dai imum bak Isya atau Maghrib. Peucit dong imum bak Luho atau Asa. Meunyoe ban-ban jeuet. Pakon meunan ku? Karena bak Luho Asa modal jih sipeue sagai. Takbir tok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Abéh. Saleuem keuneulheueh. Assalamualaikum. Ka lancar? Ka. Barô tes bak Isya. Bèk meunyoe bak phon tates eunteuk meuputa-puta ayat. Meuputa-puta ayat meunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana, wa la ana, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Ya, ayatnya cukup bahaya. Sampai teungoh meungoh, ka tha, ka luho keulai, mantong tamtum kainan. Ah, nyang peureulèe lôn peugah peue? Meunyoe meurunoe bèk lé bak seumbahyang nyang na su. Peue cit bak seumbahyang hana su. Luho, Asa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Aman. Jadeh jeuet keu imum. Ah. Maka tanyoe beumeunan, bugab. Nyang keujeuet ureueng jameun meunoe mak. Meusé jih na aneuk nyang dara-dara, troh Teungku Seulangké u rumoh. Adé Teungku Seulangké, kheun lé Teungku Seulangké, meunoe, meunoe, meunoe tujuan kamoe, na tiga mideh, ko jih hana tatu'oh peugah tanyoe, ya. Kiban jeuet nyang ujong. Geukheun lé abu aneuk dara barô. Jeuet, tapi neumé keunoe lé keu jawaban lôn bi eunteuk. Pajan lôn yue jak, eunteuk seupôt neumé keunoe u rumoh. Dan sidroe neuyue jak, hana payah neujak droeneuh. Ka keuh pike tigam nyang ka yadeh nyoe. Jak. Nyoe sifeuet ureueng jameun. Barô troh keunan cit ka azan Maghrib. Ikeumeue-keumeue azan Maghrib, paleng ka azan Maghrib. Geukheun, "Nyak, jak meulasah lé, taseumayang lé, eunteuk barô taputuskan peue nyang peureulèe tanyoe putuskan." Jak meulasah. Lagèe nyan troh meulasah, ci kode Teungku Bileue. Kham, geuklép mata Teungku Bileue. Teungku Bileue jameun muphom. Beurati nyoe na ureueng nyang peureulèe tates azan. Arti jih gayang minah. Man meunyoe roh Teungku Imum hana muphom. Kham! Geuklép mata, taklép mata tanyoe. Geubalah lé Teungku Imum, khum, khum. Taklép lam ladé, kham! 12 juga, khum, khum, khum. Nyang peureulèe peugah peue? Muphom. Kham geuklép mata, beudôh Teungku Bileue, beurutéh keudeh sampai Maghrib-Maghrib dang seumayang lé ho geuleuh. Ah, ka gadôh. Jadi, lagèe nyan troh watèe seumayang geukheun, "Aneuk, azan lé." Hana, hana soe azan. Rupa jih muadzin na meunoe, tapi ka geubri kode untuk jak, karena keuneuk tes. Itigam nyang ureuëng beuet, cit teuring dayah, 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 ibu dayah azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, dia berdua, mantap. Samsung punya barang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biasa Samsung hana cong ujong nyoe puji meunan. Lewat, pas. Lheueh azan, geukheun. Aneuk, peugah bak ayah gata bahwa lamaran gata lôn teurimong. Ya, meunan. Nyan ureuëng jameun. Na ureuëng nyang han lewat bak azan nyan. Geudong nyang kheun nyoe azan lé. Tazan atau azan. Göt Abu, cit tantom ya azan. Dong ukeue, peue biasa pun azan, Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, dia berdua, mantap, advan punya barang. Lain advan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bereh, bereh, bereh. Asyhadu an la ilaha, nyang tirai keu nyan pike ju, nyang pulau keu. Asyhadu an la ilaha, pulau keu, biasa bak azan na bar ujong. Nyoe peujeuet tan troh bak bar, keu peue-peue lah, meunan kan? Jadi deungoe keu nyan pike ju, pike ju, pasti na bar ujong. Asyhadu an la ilahu akbar. Asyhadu an la ilahu akbar. Nyang geubeudôh yai, "Kaseb, kaseb, kaseb. Ka peugah bak ayah kah, Meulayu rayeuk, ka bèk deuh lé keunoe, titik." Bahkan hana lewat bak tes azan. Nyang keujeuet nyang paih bak KUA, beuna tes azan, baca Quran, doa, seumayang, tapeugah lagèe nyan TPA aju. Maksud jih meunoe, beuna surat idin sibuleuen ka lheueh bimbingan. Sibuleuen nyan peureulèe-peureulèe wajéb mantong tapeurunoe ju ilèe ka jeuet. Nyoe na ureuëng nyang tan jeuet tapeue dong nan. Istighfar teuka. Anjir ku imu. Ha, seulaweuet. Hana jeuet cit. Keujeuet na teumpat. Cuma hana lôn peugah pat teumpat nyan. Na nyang model nyan, lôn na lôn hadir keunan. Tapi bèrèh kawa, geukheun lé kuka, maka jih, watèe seumayang Maghrib, bèk teubiet aju, istighfar-istighfar lé, ka hanjeuet ku. Nyang KUA, mantap tinggai ku. Pakat watèe yum seulaweuet hanjeuet. Watèe yum istighfar hanjeuet. Maka geutakat ju meunan nyan. Bèrèh tinggai. Ah, wa maksud. Maka ureuëng jameun model nyan. Ah, geutanyoe uroe nyoe mudah that jarak. Nyoe lôn bi konsep mah. Meusé jih na aneuk miet buta-buta, buta-buta rumoh tanyoe na. Peureulèe cit ka hana jih. Meuwét-wét, meuwét-wét rumoh tanyoe, watèe tajak ukeue-ukeue jih, watèe tajak likot-likot jih, buet peue hom. Nyan tanyong jih. Peue na agam-agam wét-wét nyoe? Galak keu aneuk lôn ah. Ijaweueb, "Hai, galak beu." Ah, meunyo galak, na syarat, tan beu HP keunoe. Untuk peugah bak HP, anggô meupeugah kan le tabu. Neucok beu HP. Nyan uroe Jumat man telepon. Ya, nyan untuk teupeue, ya. Untuk teupeue nyan calon nyan gèt peue hana. Neutelepon poh 12 lewat 35. Kring neutelepon. Ikheun lé jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Nyoe lôn mak nyang lakèe nomor HP." "Ah, peue na?" "Meunoe. Ka langkah keunoe siat jeuet. Ukeuneuk peugah peue nyang lôn peugah." Nyan, mak. Meunyo ikheun lé jih, "Jeuet, mak." Nyan beurati bèk neucok 50 tai seumayang Jumat. Tapi meunyo ipeugah, "Lakèe meu'ah, mak. Nyoe uroe Jumat, keuwajéban tanyoe jak Jumat. Ka droeneuh lagèe bui, bèk neupeubui lé lôn." Hai nyan ka phon ka tayadeh lé julai. Nyang peureulèe peugah, meunyo model nyan ijaweueb nyoe seumayang Jumat, mak. Nyan beugèt neuteugom, bèk neupeuleueh-peuleueh. Beurati ureueng na seumayang. Ya. Bèk uroe nikah lé. Ideh uroe nikah dah. 13 uroe kai meurunoe cara pakai kupiah jih, peue hai teungku. Lom kira na kiban. Ya, meunyo uroe nikah mandum hi teungku, bahkan teukeujeuet hai teungku abon pih ateueh. Watèe tacék i gampông ureueng ka litak lé geulanteue lhèe goe ka. Ya, geutanyoe uroe nikah teuh that malém, singoh lôn that ngop di kupiah. Mandum ngop. Ah, nyang peureulèe lôn peugah peue? Nyan model nyan cara tatanda supaya bèk roh geutanyoe ureueng, bèk roh meulintèe geutanyoe ureueng-ureueng nyang reuloh mak. Nyan lôn peugah. Ureuëng-ureuëng nyang hana gét akhlak. Ka, woe baset. Maka malam nyoe tanyoe dakwah peuet boh hal sagai peunteng. Peue peuet boh hal? Yang pertama, tanyoe ingatkan kepada Rasulullah. Yang kedua, tanyoe memperingati tentang kelahiran Rasulullah. Yang keulhée, taperbaiki akhlak. Nyoe nyang cukup peunteng, mak. Keupeue? Supaya singoh geuteumpati lé Allah Taala. Karena uroe nyoe tanyoe akan geuteumpati singoh lé Allah lagée keuadaan tanyoe uroe nyoe. Han geujampu-jampu lé Allah. Kiban han geujampu-jampu? Makna jih meunyoe gét teuh akan geupeusapat ngon ureuëng gét, meunyoe brok teuh akan geupeusapat ngon ureuëng brok. Lagée ureuëng meukat eungkot bak peukan ka na. Nyan ureuëng meukat eungkot hana geujampu-jampu. Keu hana ureuëng meukat surée geujampu ngon sabe. Hana. Engkeu watée tajak bak pasai nyan suka keu, "Surée, surée, surée, dua boh teuk, dua boh teuk." Ha, cok surée. Ureuëng meukat karéng hana geujak peusapat ngon paak. Peue cit karéng meukleh, paak meukleh. Tanyoe singoh meunan cit. Singoh di uroe kiamat tanyoe na peuet boh golongan, na peuet boh bagi. Nyang peurtama, ureuëng nyang lagak akhlak dan lagak droe geuh. Ureuëng ganteng, akhlak gét. Nyan geupeusapat ngon soe? Ngon Rasulullah. Karena Rasulullah ureuëng nyang gét akhlak, ureuëng nyang luar biasa lagak. Maka tanyoe nyang lagak-lagak, akhlak gét, nyan uroe kiamat geupeusapat ngon Nabi. Nyang keudua, ureuëng nyang gét akhlak, tapi hi kureueng meuyakinkan. Geupeusapat singoh watée tawoe bak Allah di Yaumil Qiyamah ngon Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ureuëng meunyoe takalon leumoh hi, hana ganteng, kureueng lagak, tapi akhlak luar biasa lagak. Maka tanyoe nyang kureueng-kureueng lagak beu, watée takhém ya gob. Nyan beugét akhlak, teungoh geupeusapat ngon Bilal bin Rabah. Nyang keulhée, ureuëng nyang lagak tapi akai brok. Nyan teungoh watée maté geupeusapat ngon Abu Lahab. Abu Lahab kon lagak ureuëng, ganteng that. Tapi akai luar biasa brok. Dumna paléh Abu Lahab, aleuh geukueh uruek, geuundang Nabi beujak geunan, geutulak lé malaikat supaya bék jak, geupeulét Nabi, rhot droe geuh lam uruek nyan. Geujak peugah bak ureuëng, "Kok paléh mama, item tiek keu lam uruek." Nya, nyan dumnan meukeutreung Abu Lahab. Maka tanyoe nyang gét hi teuh, ganteng lagak, tapi akhlak brok, nyan cucoe Abu Lahab. Nya. Ka, nyang keuterakhir, ureuëng nyang brok akhlak, aleuh nyan brok hi lom. Tau Abu Jahal. Abu Jahal akhlak brok nyan hi lom. Nyan tanyoe inoe donya, nyang akhlak brok, kemudian hi teureuleuh, meusapat singoh ngon Abu Jahal. Maka keuputusan malam nyoe, hawa teuh meurumpok ngon Rasulullah, beugét akhlak, kemudian lagak hi nyang geupeusapat ngon Rasulullah. Ureuëng nyang gét akhlak tapi hi leumoh beu, neupeusapat ngon Bilal bin Rabah. Ureuëng nyang ganteng tapi akai kuéh, nyang geupeusapat ngon Apa Lahab, Abu Jahal. Apa Lahab. Ureuëng nyang reuloh mandua akhlak brok, hi reuloh, nyang geupeusapat ngon Mister Jahal. Ya, malam nyoe. Terserah. Ho tanyoe hawa teuh. Meunyoe peureulée meurumpok ngon Rasulullah, akhlak beugét selain rupa. Oh, watée ka gét rupa teuh gét akhlak, insya Allah meurumpok ngon Rasulullah. Neupeusapat ngon Rasulullah. Meunyoe tanyoe hana gét hi, tapi akhlak gét, meusapat ngon Bilal bin Rabah. Nyan keuteuntuan tanyoe lam tajalani keuhidupan. Kuncinya, bersihkan hati, bersihkan jiwa, insya Allah tanyoe akan mendapat surga Allah. Semoga peue nyang lôn tuan sampaikan bermanfaat bagi pribadi ulôn tuan, terlebih manfaat kepada mak ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Lôn rasa 'oh noe keuh mantong nyang dapat lôn tuan sampaikan, jeuem pih ka poh 12. Hék pih cukôp hék, bak laén kali mak tasambong laén teuk. Meunan beh, sibeuet jaroe lé, nyang hana-hana jeuet keunong doa ka jeuet woe. Ya. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولأستاذنا يا الله، ولقراباتنا يا الله، ولأصحاب حقوق علينا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء هم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا يا الله ولا تهنا. Ya Allah, neupeumulia kamoe, ya Allah, bèk neupeuhina. Ya Allah, neupeumulia gurèe kamoe, ya Allah, bèk neupeuhina. Ya Allah, neupeumulia ureueng syik kamoe, ya Allah, bèk neupeuhina. Ya Allah, neupeumulia masyarakat abeuek budi kamoe, ya Allah, bèk neupeuhina. ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Deungon beureukat meupeurayeuk uroe lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rabbi, neuampuni sigala desya kamoe, ya Allah. Neuampuni sigala desya gurèe kamoe, ya Allah. Neuampuni sigala desya ureueng gampông kamoe, ya Allah. Neuampuni sigala desya ureueng nyang beusangkot paut ngon kamoe, ya Allah. Neuampuni sidroe ureueng inong, ya Allah. Bak saboh nyamok neumeulilet, bak saboh pijit neumeujaga, ya Allah. Deumi keu kamoe bèk keunong peunyakét, nyan keuh nyan bunda kamoe, ya Allah. Neuampuni bunda kamoe, ya Allah. Neuampuni bunda kamoe, ya Rahman. Neuampuni bunda kamoe, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, neuampuni sidroe ureueng agam, ya Allah, nyang jaroe halôh beurubah meunjadi gasa ban mita nafakah keu kamoe, ya Allah. Nyan keuh nyan ayah kamoe, ya Allah. Nyan keuh nyan ayah kamoe, ya Rahman. Nyan keuh nyan ayah kamoe, ya Zal Jalali wal Ikram. Neuampuni sigala desya ayah dan bunda kamoe, ya Allah. Kamoe nyang cukôp le meudesya, neuampuni, ya Allah. Meudesya deungon ayah bunda kamoe, ya Allah. Kamoe anggab ayah ureueng bangai, ya Allah. Kamoe anggab bunda ureueng bangai, ya Allah. Kamoe anggab ayah ureueng kuto, ya Allah. Kamoe anggab bunda ureueng kuto, ya Allah. Kamoe anggab ayah ureueng nyang hana carông, ya Allah. Kamoe anggab bunda ureueng nyang bangai, ya Allah. Tapi kareuna sayang dan cinta Droeneuh nyan kamoe lahé dan seunang di donya, ya Allah. Neuampuni desya kamoe, ya Allah. Neuampuni desya ayah dan bunda kamoe, ya Rahman. Neuampuni desya ayah dan bunda kamoe, ya Zal Jalali wal Ikram. ربنا يا ربنا، تقبل دعاءنا، إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا رب مولانا، إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب